Қазір мен сіздерді бір қызбен таныстырам. Әне, келе жатыр. Әне. Қане, жақындатып жіберейік. О, міне, бұл қыз өте бір ерекше қыз. Аты, үй. Жарайды, үйіне барып таныстырармыз. Бұл Ажар. Әдемі қыз. Ну, өз солай ойлайды. Жасы... Оны өз айтсынша. Қазір ол ешкінге жасын айтпайтын болған. Айтсаң ренжейді. О, бұл Мирас. Осы үйдің кенжесі. Футболшы боламын, бай боламын дейді. Бірақ топ тепкенін ешкім көрген емес. Ажар. Ау. Әлемдегі ең мықты, ең красавчик футболист көрін келе ме? Иә. О, онда айнаға қара. Қалай? Оле, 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 оле. Манчестер Сити чемпион, чемпион. Оле, оле. О, бұл кісілер енді алтын адамдар. Біз бұл кісілерді таныстырмаймыз. Өздеріңізде кім екенін шамалап отырған боларсыздар. Ең бастысы өте жақсы адамдар. Ту-ай-ай. Қызым қалғалай. Ана қалғалай болғанда не ғой болай? Мына шешең тезек. Қызым, біз әкен екеуміз сенімен сөйлесейік деп едік. Айттым көңіл келе жоқ, жүр. Ой, Құдай, ей, бір бақи осы сен. Айттым көңіл келе жоқ, сен қой өзің қаша. Жүрші. Қызым, сен енді бой жеттің ғой. Бой жеткеніңіз Құдай ау, бір талай жасқа келдің ғой. Туысқандарда маза бермей жатыр. Сонымен не айтпақшысыз? Қашан енді? Басымды атамақшы, мамам. Сонымен? Иә? Қашан күйеуге шығасыз? Басымды атамақшы, аға. Көрсетші? Көш көрсетпейм. Бүйеші не ол? Көрсетпейм, қолын тартшы. Жігітің ба? Жоқ, баршы. Осы сен қашан күйеуге шығасың, я? Басымды қатырмаш, Микош. Да, жасым болса 20-ға келді. Бәрінің айтатыны бірақ сөз. Қашан күйеуге шығасың? Қашан күйеуге шығасың? Бұдан әрі бұл сөздің дауға жекем жетпейді. Тез арада күйеуге шығатын жігіт табу керек. Ал кім бар? Кім бар? Мен бармын, Ажар, мен! Сен менің алғашқы және соңғы махаббатымсың ғой. Тіпті сен үшін әйелмен де ажырас кеттім ғой. Көші құлақтан тепте. Ажар, Ажар, мен ғой сенің іздегенің. Менің де іздегенім сенсің, Ажар. Баған тұрмысқа шықшы. Мен сен үшін жұмыстан шығып кеттім. Қазір міне бір тиын ақшам жоқ қалтамда. Ажар, Ажар жаным, мен сен сүйем. Неге ішіп жүр дейсің? Күйіктен ішем, күйіктен. Ажар, сен қарамаған соң ішем. Қарашы маған, Ажар. Оралшы маған, Ажар. Thank you.
Ай! Қалымды сабай жасыңыз. Еш жеріңіз ауырқамады ма? Ай, аяғым. Байқасаңыз, неден тайғақ қолымында? Ай, аяғым. Жеріңіз ауырқамады ма? Жүріңіз онда отырайық. Ажар. Ажар? Ты адемес мекен? Рахмет. Ең атым Азамат. Те жақсы. Аяғыңыз ауыр тұрған жоқ па? Ауыртыр сәл ғана. Әксі жаңа мына жермен өтіп бара жатып, жау деп жаман болады. Аяғын ауыртып алды. Сосын әкеп отырғызып қойды мына жерге. Скорый шақырдыңдар ма енді? Иә, жаңа барменге айтып шақыртқанбыз. Қой, ол барменді күтіп отырмайтын шығармыз, мен өзім хабарласып айтайын. Жоқ. Жедел жәрдемнің керегі жоқ.